Hornbill Local Weekend Horn entute tengteng na vek un a thak in chibai. Tua i program ding in a, mi tamtak ten social media hi in a news te ah i na mu ta ding ua, Laizang khua naupang Kophaumuan leh a unaupihte hehpihhuai mahmah uh ahihdan i theihsa hi a. Huai banah a nu ngei in leng naunoi tep lai taisan a, amau unaute hehpihhuai taka nusia hi i chihte a hong viral sim tak in a, ei mi phatuam ngai khenkhat ten a khua akipan pi khia in, hiai damdawi inn te bang a admit in a, phatuam ngai tamtak ten enkai tua, huai zoh nung in a YVA mahmah in leng inntekna la in a, hospital a bangkim kithuahpihna pia uh ahihman in a, amaute tungah leng a thak in a, a kipiak zohna ziak un a kipahthu i gen a. Hiai naupang toh kisai damdawi inn a i veh ut leh, hiai a a sawngtung Children's Ward sak lampang ah va lut tou leu chin, hiai a donation bang leng piak theih gige ding, i kiphalna zahzah hiai naupang a dia thoh theih gige dia hi chih leng kuapeuhmah kiang i kitheisak a. Hiai toh kisai in a naupang ana kemtu banah hiai zan a ana giahpih leh pan ana late YVA te mahmah leng houlimpih uthuai man in a, amau toh houlimna saulou i nei ding. Hiai a naungek Kophaumuan ana giahpih leh tuzan mahmah leng hoihtaka na enkol hiai a nungak fel tak ka kiang a om a, na min hon gen thei diam? Ka min ahihleh Lawmhoi. Lawmhoi maw. Ahihleh i nang hiai damdawi inn a hiai naungek kem a tuzan a na om pan ahihkeileh ni zan dang leng na giak kha hia? Giak kha lou, tuzan chu. Hiai kha bangchidan a nang hiai mun a va giak kha, mi non sawl ziak uh ahihkeileh i nangmah deihtelna na va om hia leh? Keu YVA te location a ka chi ua maw. Nungak tangvalte location a kithatha dan a tuzan kei hun. Naungek la bang a chi a, ahi zan khong in a gen hak hia? Gen hak khollou. Hilele, a zun ho a chi vel pha khu leh kap sak in tin maw. I mu thei ngailou a om se. Tuzan mi bangzah in a na giahpih ua leh? Mi nga. Mi nga maw. Huailou in a nang hiai na muh tung in a bang a na lungsim a om masapen non hilh thei diam? Ka muh tung a chu ken mihing leh suk ding ka ginchak lou maw. Ka muh tung sang tu hi chu hoih zaw mahmah ta. Ok, hiai naungek toh kisai in a, mipite, entute kiang a gen ut na neih om bangbang non gen khe thiam? Hi naungek pen hi, mimal a eu keu a chu mah hi pua maw, mi zosia a hi ua, kithupi thei dandan a mi tampite hon leh ei kithupi ua kipak om ka sa ua. Tunung leh maban leh etkolna hun hong chi tou zel ding a leh i pankhawm zel ding uh hi chu, ka hong gen nuam ahi e. Kipahhuai mahmah e, na hun hoihtak non piak ziak in a. Pasal cheng khat man, numei ti kha tai. A tai pe tu kha, koi lam lam kithia lam ni nga chai ti. A pa kha lam ngai lu. Hiai a leng, naupang Kophaumuan ana ompih. Hiai ka kiang a heutupa om a, amah toh houlimna saulou chik i nei ding, nang kha na min non gen thei diam heutupa? Ka min ahihleh M Sasang ahi. Nang hiai i naungek uh kepna toh kisai a, panna na lak khak dan non hilh dia hi diam? Zia taka nausen etkolna pan ka lak dan uh ahihleh, YVA D Phailen unit hi date 4 ni a kipat khan duty kei un ka pu ua, tuni tak hi, tuzan hi a kichaina ding ahi ta. Zia na hin, nungak tangvalte haw rotation in a la kitha. Zena hin a poimoh dandan a la kitai vel a, a poimoh te haw zosia hiti hi YVA General Headquarter te haw toh pangkhawm a hiti ki enkol a pan kila ahi. I bangchi na sa hia i naungek uh i panpihna toh kisai khong i lungtunhuai na sa hia? Nausen etkolna lam a hin midangte panlak dante haw hi a kimu in etton tak leh a kisa, lungdam um leh a kisa. Khenkhatte chun a haksa deuhte'n leh a haksat dungzui a, a nei deuhte'n leh a nei dungzui a kiphal takin, a genthei hileh a hau hitaleh, thei khamkham in pan a hong la ua, a hong ve uh, a hong chun tha ua. Pauchap piakna neite ken a poimoh dandan a kei hong pang zing ding ka hi tite haw leh a om uh. Zia gual hin tawmngai takin nungak tangval hitaleh, minu mipate hitaleh, sak leh thang a a het phat chan in a hong delh uh, zia hi lungdam um ka sa ua. Chuleh nausen hin leh etkol lim sangin phatlam a manaw mahmah ta, kipak um ka sa. Etkol lim lai a khan chu a mel leh mihing banglou tabang ahi. Hitaleh a kg a khan kg 3 ahi a bul lim a khan. Tuhin ahihleh chu kg 4 a val ta. Nasa takin a khangtou in amah leh taksa lam leh hoih lam a manaw in, lungdam um ka sa uh ahi. I gam a hiai bang thil ana tung ahihna i lung hon phawng mahmah. Nu in a nau nawi tep lai taisan ngam chih toh kisai a i ngaihdan tampi piang thei, hiai toh kisai a nang ngaihdan, na muhdan non gen thei diam? Mihing khat a i pian ahihleh, cha hehpih lou ti hi thil mak tak khat ahi. Khovel a thil um thei ding a leh a la kikoih lou ahi. Nau mihing ti tak lou gamsa vachate hon leh a chate uh lungsiatna hehpihna a nei mahmah ua. Panpih theih chan in a panpih un a huk sek uh. Mihing in zia gual a cha dot lou dai lou a um pen leh nu leh pa bei gual a um pen hi lungthim nat um a kisa, khawk a kisa mahmah a. I gam sunga thil tung ding a leh kidoih lou ahi. Thil tung thei ding a leh a la kikoih lou hilele a hong tung ahi tak ziakin khawk a kisa i ti lou hi gen ding kihe lou ahi. A tawpna pen ding in a hiai naungek hiai damdawi inn apan hong pawt khiak hun a om ngei diam maw? Huai hun chiang a i bangchibang a hi, ahihkeileh bangchibang a hiai naungekte, hiai unaute etkol tou hoih na sa pen a leh nang ngaihdan in a? Naupangte etkolna ding a hin ngaihdan tamtak chu a om a. A nu pasal dang nei in a la pawt dok tel leh a pa um ahi a, hingtupa. A pa ngaihdan leh lak a, a pa ngaihdan leh hetchian kha poimoh din ka gingta. Chuleh, ken ka ngaihdan a chun chu, a pa kiangin um henla hileh, a pa chun enkol zou puan a tina hilou in, enkol intin, et leh enkolna na, nek leh neksak intin, school leh kaisak kha maithei ahi. Ahin, zia sang a chun khoi tak a hem, home a hem, khoi tak a hem khat in kitup deuh in kikoih henla, ki enkol henla hileh, tu nungnung a leh, amau a ding a leh, mi suakna a hong hi zaw diam ti chu ka ngaihdan a om e. Kipahhuai mahmah e, na hun hoihtak non piak ziakin a. Hiai leng phatuam ngai mahmah, YVA Phailian Unit apan in a, hiai tangval mel hoihtak mi nih a om ua, amau toh houlimna saulou chik i nei ding. I naungek kepna toh kisai a, a kikep dan, a ki etkol dan chihte, doctor in hong et dan, nurse in hong kep dante hoih hun tawk na sa hia? I hoih mahmah chi di hi. Nurse ten leh a theih tawp in a hong panpih ua. Chuleh visiting hileh a hong mun ten a. Ziak chun doctor, nurse te chungin leh doctor te chungin leh ka kipak mahmah uh. Hiai naungek kha, na muh tung uh toh tuni tan in a bang a, a kilamdanna om hi'n na thei uh hia? Tu masang a khan WhatsApp vel in leh a limte haw a la kimu. A lim a khan ka mu ti lou khan haksa ka sa mahmah ing uh. Ahinla tuhin ka mu ti lai sang khan a sa haw leh a pha, a hong pha deuhdeuh ta. A mel haw leh a hong hoih deuhdeuh ta. Ti chu. Hiai naungek kop Haumuan toh kisai a, mipi panlak dan, na muhdan non hilh thei diam? Mipi ten thei khamkham in a nei dandan in ei kithuahpih uh, chuleh veng sung kikhen chu om lou in, thakhat in pangkhawm thei uh maw. Hichu, mipite hi, i nei dandan un chaga gentheite dingin kiphal uh, zia ban ah chun, bangti di diam, mun chumchum apat panpihna haw bang leh a um thei a, ziaziak a chun panpite chung zosia leh mediate chung zosia in kipahthu kong gen hi. A tawpna pen dingin a, na min un hon hilh thei diam? Kei ka min ahihleh Zamsuanmung. Kei ka min ahihleh Muanlal. Kipahhuai, Mung leh Lal. Tun a midang houlimna i neihpih lai di. Hiai a YVA a pan phatuam ngai khat ka kiang ah a om nawn a, amah toh houlimna sau lou i nei dia, na min non hilh thei diam? Ka min ahihleh Gabriel Sutlalson e. Gabriel, hiai naungek kepna toh kisai a, tuni tan a panlakna na muh dan leh, panlak tou dante non gen thei diam? Zi chungchang toh kisai hi, zi nausen toh kisai hi, YVA General Headquarter in tekna panlak ahi ti chu maw, mipi'n leh a tamzaw in leh hiatsa hi. Chun, YVA te khan ti rotation a siam in unit, unit tin a kha maw, mohpuaknate kipe zi kha, kisempi ting zel a. Chun, zani hun a khan YVA General Headquarter makaihna in a nau a supi dangte palite haw kha, pathumte haw kha va pui tha suk in Lingsiphai sak a a khu kipat khan maw. Kha treatment haw kibawl a, zat chumchum a poimawhte test te haw chuleh etkolna zat chumchum YVA te'n, ti gual kha pan a kilai ti chu ka vak het dan hi. Nang muh dan in a, naungek Kophauman kha a khangtou zel i chi hiam, hoih lam manoh in na thei a? Kei het dan a chu, ama sang a chu maw, ka mu pat til lai sang a chu ken leh hoih zaw mahmah in ka het ai. Nang, hiai mun a giah tou zel sawm lai na hia, ahihkeileh bangtan a, hiai damdawi in a na ompih di? Di chu kigen theilou ahi ziak khan YVA lawi upate'n, unit tin a mohpuakna i piak ahi ziak khan maw. Zia kha zani hun a, zani, Monday nitak kipat khan keu unit te, YVA D Phailian unit te hun ahi ziak kha maw. YVA D Phailian unit te kha zan a khan ka giak uh. Chuleh tu zan a khan leh ka giak uh. Chun keu hun pen hi YVA D Phailian unit te hi tu nitak dak 6 leh dak 6, dak 7 vai kikal a hun bei di hi, zoh phat leh unit dangte hong kit zel di maw. Ti kha a banban a unit tin khan mohpuakna hong piak zel uh ahi ziak kha YVA lawi upate'n. Kipahhuai aw, na hun hoihtak non piak zel na Gabriel. Ya, nu, a u damdawi nek di kha la nek sak uh ya, ma. A u leh damdawi nek na. Hat, na nau min kua phuah ahi ta? Ka pu Kop. Na pu Kop maw, amah koi a om a? Amah maw, hi tak khu. Oh, aman hong veh ngei hia? Hong veh ngei lou. Na nu la, na nu i bangchik a amah mun dang a om hi ta? Maw, ka khu maw, Zanglam toh kichian. A chih leh, nou, nuai nung nang na mu ngei hia, inn a hong pai ngei hia? Inn a hong pai ngei maw? I khatvei a maw? Solar khong hong la chih na nu'n hong la taktak hia, boi khong? Solar maw? A neu khat hong kila. Solar ta maw? Solar hong kila, hong ching tu tha neu ta. Aman, a pasal thak toh aman huai te a zat dia lak maw? Kei a ei a tin tin a kilak. Na nu na ngai hia? Ngai lou. Bang ziak a na nu ngai lou leh? A gitlou uh toh. Aman hon zem ngei maw? A changchang leng zem sia. Nang na naute, na naute mi li te maw? Nang enkai zel maw? Hiai Kopau muan la bang na, a nawi khong bangchi piak e nang nawi duh chia? I maw, mi kot a maw, an toh na chang. Mi kot toh an toh na chang maw? A chih leh hiaite, kua'n hon pia, ta nang na lei maw? Ka pa'n a hong chawk. Oh, huaite pe zel maw? Nang hiai a, damdawi inn a na om uh bangchi na sa, nuam na sa hia leh? Nuamsa lou. Nuamsa lou, koi mun pawt ta? Ka inn lam uh. Inn lam a pai kik uh ta. A nuam hilou maw? Nuam lou. Nuamsa lou. Na naute, na mu ta hia, na naute, hong pai ta uh hia, a dangte? Muanmuan lou, midang hong pai hia? Chih leh, nang na nau, Muanmuan maw, nau ngek pen maw? Damdawi inn a om ma sang in a hoih na sa zaw tua hia? Maw, doctor la um hoih sa. Bang e? Doctor maw, a um hoih sa. A zaw maw leh. Hoih leh hoih sa ta maw leh. Nang kum bangzah na hi ta leh? Ka helou pi. Uisha. Na pian kum bang tik maw leh? He pui. Kum zah theilou maw? Ai ya. Chih leh na naute la kum bangzah zah? I maw, ka nu leh nu pen chu tu kum tak kum 9 in tin maw. A nu pi sang pen chu kum 4, a nu pi sang kum 3 a zaw tu zi. Nausen. Nausen kha bangzah? Kha 8. Kha 8 maw? Oh. Chih leh, nausen kha nunun bangchik a taisan? Christmas masang a. Nikum? Christmas masang a taisan maw? Oh. Hiai a u te toh hichia om nuam hilou maw? U te ngai lou maw nang? Ngai. Ngai maw? U te'n hoih taktak a hon kem uh ve maw leh? Amau toh om nuam hilou maw? Nuam leh leh amau kou inn lam ah hong nuam la. Hong thou di bai amau leh. Nang la kikap na lau leh, doctor te'n hong kap leh na lau diam? Kap di. Kap, kap di. Sukom deuh a. Kom deuh in. Bak, bak, chiah sak ti bak. Ban, ban, siam, siam. A hui a tep, a hui a tep kha di. Tuin a D. Phailian, YVA Unit President ka kiang a om a, amah toh houlimna saulou chik nei lei chia, na min ai entute'n leh thei ut ding hi na, na min non hilh thei diam? Ka min chu Zamlianmang Vaiphei. YVA President, D. Phailian Unit. Hiai i naungek uh kepna toh kisai a, etkolna toh kisai a, D. Phailian YVA in a hun bangtan khong hiai damdawi inn a duty na hi ua leh? Keu hi tarik 5, tarik 4, tarik 4 maw, tarik 4 zan dak 6 apat a zingkal dak 6 chan ding a hun ei tep uh maw, General Headquarter in. Zia kha a unit, a unit a rotation dei ziak a kha keu unit tulai tak hi ka duty lai tak uh ei. Nou unit na duty sung ua donation i chih tua panpihna khong pe ut te'n kha nou kiang a hong piak mai uh hia? Zin donation box a koi a maw panpih ut te'n. Zia tak a hi amau in hong pe zel uh, ken record ka bawl zel uh, maintain ka bawl zel uh. Hiai donation kha nou tut hun leh tu tan in a bangzah khong nou a sung chauh na mu zou di ua? Approximate chu ka hisap pua maw. Keu area chu tu zing a bei dei ziak ka zing leh keu a chu keu hisap ka tin tu tiang a chu, hun khop tak chu hi a zat chu kisim nailou dan e. Hun khop chung lut di maw. Hiai naungek Kophauhmuan toh kisai in a nang muhdan khenkhat hiai, nupi khat ta nawi tep lai nei khat in a, a ta taisan a, hichia ngaihtuahna a neih theih pen i gam a om mawk i chih chiang in a lamdang bang leh sak in om a, nang ngaihdan in a leh nang muhdan non gen thei diam ei toh kisai? Kei ngaihdan a chu, YVA te'n ka ngaihdan tak ua chu, naupang nawi chiap lai kum 1 val, a nu'n pasal dang neisan a, ti chavai tak a, thanghuai tak a om sang a chun, mi khat, mi suah theihna ding a chun YVA General Headquarter panlakna unit te'n leh ka thu a pua maw. Hiai ban leh, treatment, doctor treatment bawl a, a damlouhna te sukdam a, hi chu mihing khat suah ding a, ti chu YVA te'n ka tup uh ahi e. A nu na taisan himahleh leh mi panpihna khong, a inn ua pan va la hi chih khong thu a kiza kha maw, hiai kha thudik mah hia? Zan tak khan maw, a nu te kha ka hawl uh, hapta khat val ka hawl uh ta maw YVA-in. Ahihleh amau chauh hilou in tin, a naunu khu tu zi numei naupang kienkol nu hi Chongphakim ahi maw, pasal nei nu hi. Ama naunu khu Liankim Thiam hi kit in tin. A zi khun a chate pani MDC quarter Bungmual a khun a umpi a, a chate kha kot a kalkhum a. Ama khan ART damdawi ne hi maw Bungmual a. ART damdawi nek pen kha a la an chang hawl a zel a, zi kha zuak a, a pasal thak maw, Kamgoulian kiti hi toh tai mang uh, a pu Putek kiang a koih leh pu Putek kha leh zu kham zel ahi ziak a kha, a chate dot dai lou um phet a kha, Bungmual YPA te khan protection a la pia ua. Hiai kipat kha YVA te'n kei un ka la sawn kit uh. A leh ZMA te kiang a home a ka va koih uh leh, agreement hoihtak ka siam uh. Ka koih uh kha, amau khan thi ni man ni a tuak in leh ka chate hi complain ta pua'ng ka tin uh, nou khut in ka koih dok ta uh ti ua, YVA toh ZMA toh agreement ka siam uh maw. Only Grace Home, Vengnuam, New Lamka maw. Tak khun ka va koih lut uh kha, zu a va kham uh zan dak 8, dak 9 lak vai hin a nu toh a pa thak chun, ka chau ei pia uvin, ka kem la pu, thi leh man a tuak a leh samzang sim di kau ti khat thum vei tek a va bawl tak ziak uh khan maw. Keu, ZMA te'n informing bawl kit uh, a nu ei hawl daw piak un a ti ua. Ka ha hawl uh, ka phone uh leh a pu khan Benabung lam ah na sem in ka kilawm uh e ti ua. Ka chang uh leh zani khan Lamka lam hong zuan uh zan a. Kha lawite Kamzo kiti khat khan Thingkangphai a hong mu. Kha ka zui uh, a verify ka bawl phet uh khan YVA Phailian unit te khan ka del uh, ka man uh panga hi ua maw. Chongphakim tu naupang etkol nu hi toh, a pasal Zanglam Hangsing maw, ahi, a leh keu hawl chu Liankim Thiam ahi, a pasal chu Kamgoulian Khongsai ahi maw. A te zosia kha a bawn un ka mat uh ei leh, thu ka dot kal uh khan a nu tu naupang etkol nu hi a chawm mang a, ka hawl uh leh ka mu zou ta pua maw. Tu chan hi mu kit nailou ka hi uai. An la a pa kha ka man uh, thu ka dong uh, zep chu ka zep pua, thu ka dong uh maw. Hoihtakin ka tha dok kit uh, a van teu ka kem uh maw. La zi la va hawl daw ding, la hong tun la mu phat tak leh, la hong ki report di, la van leh la hong kilak di ka ti ua, ka tha dok kit uh. Amah a numei penpen tai khe thei chih koi ha, bangchidan a ta, nou tai. Pil mahmah ua maw, a kiveng uh, lawipa ua zuipa hen leh lampi hong zui ei leh, police a mu ei leh, lampi a pe tu a koi zeng uh maw. A leh mi khat leh nih a mu leh leh lampi a pe tu a koi, a kituak mahmah zeng uh e ti. A sa kisial mahmah uh, a kisial ahi ua. A leh en amau kha va etkol ding a leh, amau kha kidoi hita lou in a chate compromise bawlsak ding kha kidoi kihawl ahi ziak a khan maw. Bangmah chu ka lawp ua, thu ka hilh uh, a chate leh zan tak khan Only Grace Home a pat in maw, Zomi Mother Association te'n ei pe dok uh maw, YVA hetpihna in amau ka kepsak kit uh ei tai. Hiai tua damdawi inn a om lel, ei naungek pen tunung chiang a damdawi inn apan a pawt khiak ngai thou di hi na maw. Hiai toh kisai a nang mimal ngaihdan in a, hiai naungek leh a unau dangte kha, hichibang a kep tou hi leu hoih lou di ahi na chih khenkhat a om leh non hilh thei diam? Tu hi keima ngaihdan zing a chun, a pa la kilou kawm maw, nek kawm hawl, a nu'n la pasal dang nei a, a cha leh enkol talou, a pasal bel a tai vialvial, kisialsial ei tak ziak khan, a pa kietkol sak leh leh, bang hem mihiam hi zal a chun mi suak zou lou, sikul kaisak zou lou tabang leh maw, mi phala kha di aw, ti ngaihtuahna ka nei a. Ziak a chun amau hi, bang hileh, amau a ding a khantou theihna hi nak ahihleh, YVA in amau a ding a pan kila tou zel leh ti chu ka ngaihtuahna uh ahi. Kipahhuai mahmah e, na hun hoihtak non piak ziak in a aw. Naungek Kophaumuan toh kisai hiai tan i hun sak ding a, i theihsa bang in a hiai naungek hehpihhuai mahmah hi chih i thei chiat a. Huaiziakin a panpihna a poimoh bang leh i kiphal bang a piak theih gige hi chih kuapeuhmah kiang i kitheisak a. Hiai toh kisai thuchian i theih uleh damdawi in i district hospital chik lai peuh a kan chat theih gige di ahi chih leng kuapeuhmah kiang i kitheisak a, tun a program dang etna i nei ding.